Hebat. Nabuh maan latihan 6 minggu. Baju baru, gudang baru, mua kan agak lama deh. Né mara penabuh tok-tok, né bos yang uja ajak magamel, kangguang nyén penabuh nak kuala noktok dan lungan noktok timbang jaguran kagak. Ye, suksma Guru Drona sudah hadir, terima kasih. Yang ini. Tapi kena itu, kena. Yang penting kena tetap. Niki mulai menarik hati, niki. Ya, coba ketemu Joko Lingsir luar biasa. Penabuh. Woi, niki penabuh festival. Pun dua kali menjuarai lomba ngulat plakat dan ngulat timpal. Ada lanjutannya kapan lagi? Sing. Yén tiang jumah kéweh, kan orang kéweh, yén niki kan bervariasi, generasi muda wénten magamel, jumah tiangé asal odalan, bingung kali sekan gong. Usia penabuh tiangé paling muda 79. Makanya asal suun magamel, bin kuané ada pengalain gitu. Tapi kalah bagus nih jak penabuh niki. Yén penabuh tiangé unyus ujénan. Rok umur niki kéweh. Zaman sekarang generasi muda iraga nak kéweh ngurusang. Makanya dong anggon sistem KB nasional, KB Bali anggon ngedung gaé iraga di Bali pang aluh. Liu nak orang ping ngelah panak liu kéwesan, buktiné tiang 16 ngelah panak. Di rumah gén papat di sisi kadasang ben susah. Iya karena jujur nih nak cenik ané numadi nika sudah membawa rezeki masing-masing. Pidan ugan truna berat meli rokok abungkus sing nyidang. Nganten tetap masih nyidang makan hidup. Bes lah ngelah panak, nu masih hidup. Ngelah cucu, nu hidup. Apa yang sebenarnya ditakutkan oleh orang Bali? Makanya sudah munyin Rai Beni mara, nak Bali nika mengalami ketakutan terlalu berlebihan. Oi, berangkat ke luar negeri main di Bali sing ada gaé, meng megaé konen bu ketakutan. Coba aja gaé né kalau di Bali nak liu gaé, mangku contohnya. Gaé aluh nika sebenarnya. Jujur nih, gaé aluh sebenarnya sila nyoh teka, taluh teka gitu. Tapi yang jujur percaya bahwa jero mangku nika adalah gaé yang sangat berat sebenarnya yang jero mangku itu yang sami-sami. Karena jujur yang jero mangku nak bedanya makin di Bali, makanya sudah dani sareng sami untung wénten LPD yang memperhatikan jero mangku di tiang. Yén ten wénten LPD jero mangku nika cara nak ubuh. Suka nak menakonin sing ada pun wedang sing kau ngal deh, kau aja. Yang berjumah di pura maka yén bawa bupati teka bleganjur kang lan turuk turuk rujak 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 rujak. Wah, mesambut mangku ni nyerucut seneng nama. Mangku nika tugas berat. Rauh paling semalu, budal paling seduli nika mangku. Mereren ngenceh dan dados. Yén bupati mau kena sambutan kalau kita ngenceh nih, nah, di tiang, krama di tiang, sami-sami para pelingsir, di tiang nénten panjang atur, duaning sami sampun kesobiahang iwau, di tiang wantah nanggepin kémanten, rahajeng niki LPD sampun sukses, di tiang wantah nyusurang bantuan, niki bantuan, di tiang nyusurang bantuan, padahal pis ragene dumah. Nggih, suksma Om, sati-sati kali baju dan atus bapak belakang coba mangku. Oh, Om, mari dulu, oh, si belum pernah jodoh aja. Tuh, benar dia ngencet, bos, sengaja. Makanya ben pidan jadi dani nyingakin jero mangku sedang ngeleneng, keleneng mulai memunyi gigis, mantrane ben memunyi, ben sing muane agak memerah, ampunang karena mungkin kerauhan, ngandap hujan. Makanya penyakit mangku ini ada telu, prostat, asam urat, ginjal, muncul. Mesti lo, aduh, sing idang dia tuh. Makanya yén tiang dadi mangku, yén tiang dadi mangku jujur tiang saya ibu mah, cuman tiang kemarin dihujat habis-habisan di Facebook, bisa, silahkan. Di media sosial di tiang dicakcak habis-habisan, silahkan. Karena orang yang susah, suka menghujat di media sosial adalah orang yang kurang mampu bersosialisasi dengan masyarakat sosial. Itu kunci sebenarnya. Makanya yang bersyukur semakin dihujat, semakin demen terkenal dia. Enggak masuk swarga. Iya, ada swarga masih sisa. Makanya tiang dadi mangku juga tidak. Nah, dia memperhatikan sareng daksina, dia ampun, mangku. Bukan maksud materialistis, bayangkan saja melajahin mantra kan berhari-hari, berminggu-minggu. Konden mawinten, ngajeng kene sing dadi, ketajen sing dadi, macukur sing dadi, melali sing dadi, mesulum sing dadi, kewasan. Ngalih nangka kecegali sing dadi, kecarik sing dadi, mancing lindung sing dadi, ngematian nyakitin sing dadi, aku buin ngemitra sing dadi. Anak kewasan liu pandangan mangku. Kewala gajine bedik san. Yang saya orang maka yang tiang dadi mangku harus diperhatikan nih. Makanya tiang mantran dengan len. Yang ada nang ngaturin di tiang, nyulemin nyinawang. Sarin daksinane panak liak. Ini panak liak Ratna Mangali. Mangali sing ada. Mantrane pasti ngremot yang pasti. Mungkin kena limang kali lecek saya. Yang mantra bisa lecek. Yén pang nyak lebih keras mantrane minimal saling daksinan jangin. Soroh di Bali, wangsa. Oh, yén pada wangsa, misal, oh, bohong bikin keras, bisa hilang. Yén pang nyak lebih mantep, mantran mangkune minimal sesalin daksinan jangin ben roti selai. Yén gua selai, cek ceres selai, beling licin. Wah, makulun pada kotor, kiri, kiri, pada dapur, kiri, mincang, mau, kiri, dapur, sami, dapur, aja, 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 cek licin. Kecuali yén pang nyak mantep mantran jangin minimal salin daksinan jangin getah nangka ket. Mun suba seket, wah, ngidem narik napas. Oh, langsung, langsung. Wah, ngidem bin kedat, bin ngidem tolih masih seketan hilang, ya. Makanya bin ngidem bin kedat tolih masih sekali-sekali. Ngidem, ngidem gini, aduh, bisa gue nyantet sing tawang. Perlu iraga makanya konsentrasi di tolih. Tapi yén pang lebih sejahtera mangku dane sareng sami di Bali, ingetang sarene minimal hasil keputusan rapat, terus yén sing nyidang terus luungan yang bedik kerasan dadi munyin barong, tak, tak. Ah, yén to kleneng majemak, kenapi mawinan karena meli kleneng ke 800. Masepuh ben emas satu enam, ke 1 gram emasnya, misi mirah bin 27. Jadi dia maklar kleneng ya. Daga niki jawa apal dia harga kleneng. Ah, kleneng ane paling jelek, campuran ini paling maong niki 600. Tiang apal, jeko apal, bu tiang 13 ngelah kleneng cuma. Buku mantra bah, Kusuma Dewa, Sangkul Putih, ah, lengkap, bepang bungalan, pengelukatan, pembersihan, nak ngulemin sing ada. Makanya nak kewa dadi mangku di Bali, ada orang yang bercita-cita dadi mangku, milah tepuk di Pura Kayangan. Wah, masongkok mangku nganggo lobel. Mangku dija, yang ayah gini. Nika yang jumadange madan Mangku Karang Suwung. Sebelah pura, milah kali pura-pura, makanya dia makan mangku pura-pura, milah pura sawit. Ada nak mekelit kija-kija, ujung-ujungnya dadi mangku. Yang ngelah timpal SD, man beasiswa, juara satu terus. SMP juara satu terus sampai berarti. So SMA man beasiswa, kuliah beasiswa. S2 beasiswa ke luar negeri. Megaé di Jepang, gelem berminggu-minggu, abo ngubat, tapi lah bipisnya ngubat, mulih, dedunang di kawitan, harus dadi mangku. Nah, kalau kewah tidak bisa kita cari, makanya pang sing iraga ngraosang, nak mangku, nak mula swadarma, ngayah, nak iku, bukan hanya itu. Dan jero mangku sampun ngayah kepada umat, kita harus memberikan kehidupan yang layak kepada penuntun umat. Nah, di Bali niki ampura niki paling sai lho. Ngaben masal, mila ngaben masal, ngaben masal, pang mudah. Ngaben masal mayah 1.200.000. Wah, mesepirit ya peteng nongosin nak ngaben masal 1 juta, 1 juta kalah. Sepirit yang dasa lemeng dasa juta kalah. Ngabenang nanangin 1.200.000 kalah mesepirit di dasa juta. Kengkenang leluhure man swargan. Stres leluhure ke swargan, aduh, liu pada ke kalah, liu. Nah, kalau jangan yen mula saja lan bareng-bareng malih kita, makanya bangun LPD niki, karena tiang jujur ngomong-ngomongan di Bali niki nak repot, nak Bali kadang-kadang niki nak repot. Apa yang menyebabkan kita hancur di Bali? Karena orang Bali niki ngelah prinsip hidup Indonesia Timur, irian. Iriane kuat. Asal bu irian, prinsip hidupnya nasibnya pasti di Jawa Timur, Malang. Asal nasib di Jawa Timur, akhir penderitaan ada di Pulau Belitung, Bangka. Aduh. Nah, kalau saya gede berapa ngorin, kalau kita mau Bali begitu indah, harus kita jaga dengan konsep seni, budaya, dan agama. Nah, kali raga lan wangiang sareng-sareng penglingsir niki, pamekas LPD duene sudah memberikan apresiasi yang luar biasa. Terima kasih kepada LPD sareng sami memberikan tugas. Ini kan bersih-bersih di rumah itu cuma cari kumah-kumah satu. Wah, wastra iki kadang-kadang ngisi apa dan bias pasih tuh, putek, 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 putek. Di jenu mas cek ini apa cuat ngubuh telur semua. Nyak minum mangkune pesek-kesepanan ngomong lah wastra sio. Senin iyo, Selasa iyo, sio, Rabu iyo, kejang iyo, wastrane itu kan makanya serba salah. Yang mabungkung niki kan bukan karena ajung-ajungan gitu. Nah, yang percaya batu niki adalah batu Bali asli. Niki madan akik. Yen nak maosang akik niki di Bali ya pun cikal bakalnya, makanya batu niki sumbernya di Bali. Ada batu pican Betara bisa ngendih, batu bulan. Ada batu pican Betara menggelepuk uling di langit, batu yang. Ada batu dadi pulan stroberi, batu lidi. Ada batu mencopak-copak cenik-cenik, batu ringgit. Ada batu bisa ngaé nak ulung, batu belik. Tapi ada batu di Bali cenik nyakitin 15 juta harganya, batu ginjal. Bahaya tuh. Makanya yén mau raosang indik batu akik cikal bakalnya memang di Bali. Batu akik niki ditemukan ring Bali tahun 1812 oleh Jero Mangku Darma ring Pura Pulaki. Ketika Jero Mangku Darma tangkil niki umur 2,5 tahun, tangkil ajak bapaknya Jero Mangku Putra sedang masila di muka pura, mungkin ada sinar. Terus semuk mangkin, api, anus atau pos dawa, anus, naga ternyata, mencelep ke pura, naga nika, yén ke toko Bir Brand ada. Ini dulu. Sepuh abah tuh api. Wih, pura ini pun kita Jero Mangku Putra mengkecau ke pura, nepukin ternyata paling ada apa sumber api nih, nepukin keris matancep di muka Pura Pulaki nika, lantangnya lengkap, di tengahnya bolong, nika congong, madan Jagro Winunggul. Keris nika gija-gija maba untuk menjaga keselamatan Bali. Apa nih gija-gija? Mungkin 10 tahun keris punika hilang karena Jero Mangku meninggal. Paling keluarganya ngalih dija keris, ten bakatanga, mangkin sampun tepukin di Jawa dadi Chris John. Liu sama mulu-mulu sebenarnya. Nah, ketika Jero Mangku Darma, Jero Mangku Putra ngambil keris punika, Jero Mangku Darma karena umur cenik 2,5 tahun, ngoyong niki, "Angku, cang ani angku," ngoyong, yang pancen ngoyong tuh, "Cang ani ada api," ngoyong tuh, ngoyong api, bukan api, api aja kunang-kunang, sok mau jedar api ini, kena lidah, "Aduh, aki, aki, apa tuh? Aduh, aki." Udah itu batunya madan batu akik. Gitu, mirip. Tapi yén mau raosang batu akik di Bali nika wénten 77 jenis akik. Niki yang sering angin titiang niki nang orang-orang niki koné mirah. Apa dana, siam nang genep orang ten niki madan akik madu niki sebenarnya raksa jiwa niki, niki yang ngalih kurenan kedua. Yén kurenan pertama ten cocok abang madu mulih niki yang pun mem di gelas jangan dia putih setengah, tunggu 15 menit, yén berubah warna ya punika berarti dakin lima nih bek. Bang, kurenan pertama minum, yén bah nika keracunan asli ya, Bang. Yén bangun takonin mak, ngalih kurenan sing, asal bang orang sing usap-usap pokoknya sambil menyebut nama istri kedua dalam hati, misalnya Ayu, ada Ayu, Ayu, Ayu. Inung orang sing ke muka apa kebo bungut nih panggung. Kesah berarti pasti orang nah, wah, wah, pasti. Yén ada dulur-dulur titiang ring Sukahet ten man-man kurenan, ten man-man jodoh kan semangkin, nak wénten biasanya niki cocok niki madan bangsing. Yang ngalih kurenan asal ngepuk colek-colek bang, yang bangsing, bangsing. Asal dia bangi juara kok bangkok, bangkok. Yén ané demen kén warung makan, usaha warung makan, restoran niki badan niki madan mirah bawang, tinggal meliang suno tabir doang. Yén niki, niki les, niki les, niki asli les Pulaki, niki les Debong asli niki. Di Bali niki wénten 14 les, les Debong, les Biu, les Tebu, les Dadap, les Dieng, les macam-macam wénten. Les yang paling bagus niki adalah les Tariani. Lalungin dadi jangkutin nyak. Niki kecubung biasa kasihan niki batu ditemukan di Pura Pasar Agung. Pertama oleh Bapak Presiden Soeharto niki madan batu karikil. Kerikil biasa. Niki yang ngubuh siap, niki ketajen seneng niki pengayam-ayam niki madan giok. Niki khusus untuk ngubuh siap. Giok, giok. Niki pemberian dari Bapak Mangku Pastika dumun jadi gubernur ketika lantik kedua niki yang berikan hadiah niki madan jamrud. Niki jamrud, niki seleng, niki Peter Pan. Jadi jadi kewan-kewan kadang-kadang di Bali lagi. Yén tiang nak perlente jujur niki mabungkung dasa karena memang uling cenik demen mabungkung. Yén kurenan tiangé lén mabungkung niki bisa 11 mabungkung. Kéné mau lima nih semengan ke peken. Pang tawang mabungkung kéné batu kijet tau. Nyo takon itu pang tawang mabungkung karena nak emas asli. Tulah hidup alpaka. Semprot dua babuan kan, gua langsung nganggo, langsung pelung lima ini jekuli dagang canang, jam ya kan di peken kéné semengan, "Mau beli canang, mau beli canang, mau konyang bubur canang aja, mau beli canang, kok pang tawang mabungkung, kedasa lima nih kéné." Anu canang cén itu, "Anéné, anéné, jibudo, jiduang asa, anéné, anéné, jibudo, jiduang asa, anéné, anéné," terus kéné. Ji sikat kéngkén kameli ngejengin dagang canang, mara tolih giginé emas ternyata. Mara bungkung mas dagang canang gigi emas. Makanya raga hidup di Bali mari. Nah, apa bin tungang boleh banyak di Bali tungang. Makanya raga di Bali harus aman, hidup harus santai. Asai yang maturin semeton sareng sami. Seberapapun kayanya kita di Bali, kerugian sing kalah pemati. LPD nyidang sukses, LPD nyidang maju, tetap ada dana pembangunan desa cara mangkin 147 juta, luar biasa. Liu ngelah mobil di Bali, mobil terakhir napi lembu ajak wadah. Liu ngelah umah, tegeh umahé, umah di Bali terakhir napi rongklu. Liu nawang lagu, lagu terakhir Mamué. Tuh lagu terakhir. Liu nawang musik, musik terakhir angklung, asal angklung munyi jeg rugi. Munyi kendang né tak untung, tak untung, tak untung rugi. Tak untung. Liu ngelah baju, liu ngelah brokat, liu ngelah jas, liu ngelah safari, liu ngelah udeng, liu ngelah magenepan, tapi tetep baju kita terakhir adalah kajang. Maka nak Bali nika mati mabekel kajang telu, besik kajang kawitan, dua kajang siwa, telu kajang banjar. Ika ané paling penting harus kajang banjar, yén cuma ada banjar ngajak ngoyong. Ini ngomong sing karuan-karuan aja nih. Nih ngelah nyamui tompel dilakonin bel. Penabuh silakan. Lén penabuh semangat, ngambelang pungut sih déh. Perhatikan bungutnya dengan seksama. Terus, pakai Yamaha, pakai. Pindah-pindah ngigel di Sukahatem. Dan itu di Wantilan. Kadén cang di sisin jalan. Malah liwat cang meneng kaja kan di selat. Ya dot liwat ngeloton macet, rak bangko. Mungkin sing orang bangko. Bawa kelo bangko, pengit, pengit. Tapi hebat ini ya. BPD ngelah usaha. Né mara adané Wantilan bet. Bet. Beton. Ngelah usaha baru BPD ini. Apa? Laundry. Cih. Oh, ini mau kain nih. Tapi itu ci macam-macam nih. Wantilan tenget. Tenget. Di belakang WC si aksara suci. Apa? Mang. Mang. Mangsit. Cuma genep satuan ci WC misi aksara suci. Ini yang ada. Jadi ada demen kan ini. Om Swastiastu. Sampun nang bingung, Pak, Ibu, sami-sami tiang jelema niki nggih. Sampun nang jek kletek saja, bungut tiang, bungut tiang mula kéné. Tapi jangan salah, biar bungut tiang kéné kurang dia nak jegég. Baik, jangan salah, nyonyoné gedai. Bagiané cenik, jitné gedai. Yén dah mau ngentut, lén munyiné. Ingin. Bo, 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 bo. Iya, kurang jangan cuma awakné gedé, jitné gedé. Oh, pokoknya yang ngentut semua munyi. Pengen. Ya, karena wanita kentut tidak akan pernah berbunyi. Iya, karena ya lah. Sing, nak lo, nak lo kenapa nak lo ngentut semua munyi? Karena lo. Bukan. Bukan apa? Karena nak lo itu sudah dilengkapi dengan peredam otomatis. Kalau nak lo begitu ngentut, dut. Apa ya, Dok? Vacuum cleaner. Min, nak wani? Iya, nak wani biar gigis, entutnya pasti keras. Ada gitu? Misi mic, betul. Bawa, bawa. Tapi jeg sekat demen dia jangan ngigel main, kan? Jelas demen. Ada gitu? Mau bayar tuh. Coba, Cok, udah polos ya, dalam aja. Ci jelema sakit, bangko, ci cangé, kedua cici, nya, pengen. Iya, cambung orang ya, Pak Sedano. Iya. Pak Sedano, untuk saya ngigel di Sukat, nggak usah dibayar di tempat ngigel lah, gitu. Mana dia? Transfer ya. Cici. Nah, kan sing ngigel, dibayar. Ya, macam-macam dibayar, nah. Cang demen main kadén ci ulian manpis, kan? Ya, apa? Nepuk semangat masyarakat, bagaimana masyarakat tetap mendukung yang namanya LTD. Berapa kali ada kebyar LPD di sekolah terus nih dong, semakin bertambah, semakin meningkat kan, ini luar biasa. Luar biasa sih, cara LPD sih juga. Ini LPD sih menaik kelas. Maksudnya menaik kelas ini kan? Ingat saya LPD sih dari bank mana jadi? Mula bank? Bank. Bangkrut. Eh, bojok tau kan tuh sih? Tapi kan hebat. Ini tidak hanya dihadiri oleh para pemangku, apa adanya dihadiri oleh masyarakat, tapi dihadiri juga oleh Ketua Partai Nasdem. Ya. Oh, Bapak Surya Paloh di Jegog. Terima kasih. Terima kasih, Bapak Surya Paloh. Ya, kalau kita harus mampu membangun negara dengan semangat yang benar. Negara ini dibangun. Aduh. Cang berpikir uli duni kini kena cang. Pengen. Padahal ragané muda ngalih taliné helm ini neket gitu. Saya ngalih helm awak. Dah ada jenggot dan kumis. Oh, gitu. Tapi luar biasa. Penabuh suksma niki nggih. Nah, ragané jaga sareng pripat. Oh, pripat. Kales. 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 Apa kales? Ini penabuh luar biasa. Oh. Bajuné baru. Warna putih, udengné warna marun misi mas. Mas. Kulitné nu cara pidan. Antara buk dan buket. Tapi jangan salah, Ci. Ingat. Yén nak mekulit putih itu tidak menarik. Adi kéto? Sulit dipelihara. Lungan mekulit selem cerecang cerengan gitu. Adi kéto? Tidak cepat kotor. Kéngkén nak bedaki dong. Oh, makanya lebih bagus mekulit selem tidak cepat kotor. Cila si penabuh ini. Oh, penabuh cangé bujeg do orang. Mé hebatnya ngene. Ini luwung-luwung nih ada nih. Luwung penabuh cangé ben lungan umur 79 umurnya ya. 79. Nah, ya. Tapi yang gumin ci daban kan belum kaprok. Ingat ci melali mani ke Gianyar gumin capo nah ci ngelah ci gumi cara Gianyar lo. Ngelah ci balai budaya cara di Gianyar. Misi cani bentar tegel coy. Ngoyong malu di ci. Gianyar. Oh, jadi di ngigel. Karangasem. Ibi di ngigel. Badung. Wan. Ban. Itlun. Abang. Minggu lalu di Manggis. Terus di luar Gianyar ngigel lah. Sing ada acara di Gianyar. Ngelah ci gumi cara Gianyar candi bentar tegeh. LPD kan gelem pokoknya. Yé. Au. Tapi kan gumin cang hebat. Nih cinglah ci jadi benar gitu. Cinglah ci paling daya tegeh nih gitu. Ci taban paling cinglah gedung Mario nih kacanya belah tuh. Tapi cocok dan gedung kesenian. Iya. Karena yang celep-celep mau misi kesenian kecak. Apa? Sirbuk, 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 buk di sio. Sing ada tukang sampah. Bupati jangan fokus tadi balian. Macem-macem, cing. Main ya. Tapi jangan ngelah gedung kesenian I Ketut Mayo. Ketut Mario. Tokoh ni madan Pak Mario, gedung ni madan Gedung Mayo. Mario. Mayo. Tadi Mayo. Coba ci kamu R ni keles. Mayo gitu. Eh, biarpun cara di Karangasem nih gumi nih madan, oh, dataran tinggi pedalaman, tapi lihat jalannya konyang mau hot mix. Sing jalan-jalan sih nyuang-nyuang gumi Karangasem eh. Apa? Mantan Bupati Karangasem. Apa? Geredeg. Jalannya di Karangasem. Saya bilang, "Igal kamu semua tuh bodoh." Gianyar di ngaji cing lah Stadion Kapten Dita. Eh, Bali United coy, Gianyar lah. Oh, Gianyar tuh. Apa namanya? Bali United disingkat BU. Cuma jangan terkenal BU tuh. Mula Bali United. Sing Bali United. Mana apa? Bantuk United. Bantuk United. Antara sapi aja kalah gitu pokoknya. Weh, yang ini menang. Menang dia menang kau. Nah, tapi kan Gianyar lah tuh. Ada pemain ulang Gianyar. Iya. Eh. Cang bangga cing ngelah stadion. Weh, ya. Cang bangga ngelah klub sepak bola terkenal, tapi alangkah bangganya yén ci di Gianyar ngelah pusat-pusat seni, karena ci mengakui sebagai daerah seni. Weh, ya. Iya, di Karangasem daerah seni ngelah Desa Tenganan Pegeringsingan. Hah? Ngelah pusat seni, ada Gebog Endé Karangasem. Misalnya? Pura terbesar tertinggi di Karangasem, Pura Lempuyang Karangasem, puncak-puncak yang lainnya di Tabanan. Ici gedung kesenian sing lah, tokoh seni sing lah. Tapi ingat ci, antara seni, budaya dan agama identik. Makanya ada karya di Besakih. Oh, waduh, kok unen-unenan gua tuh. Topéng, baris, seni. Lain sih nepuk kalau di Besakih sepak bola ada. Ini Betara ring ci main bola, Betara Brahma, bola Betara Wisnu, Betara Wisnu melakukan penggiringan menuju pada Betara Mahadewa, Mahadewa melakukan pada Betara Siwa, kemudian Betara Siwa melakukan tendangan langsung, tenang langsung, ya, gol! Saudara-saudara, 1-0 skor kita pada malam hari ini bersama BU Betara United. Ya iri, ya. Sing iri. Ya jelas stadion. Ya jelas stadion Debes. Stadion Debes ané padang tuh muni tegeh né tuh. Bin misi nak mokoh. Apa? Nut. Ditu lain ngaba sepatu nyangket sepatu. Ditu cikal bakal sepatu yang digunakan oleh David Beckham pertama. Maksudnya kan? Ini panggil sepatu, set, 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 tenang kalau set, sepatunya mana? Nike. Oh, Nike, mana ada sepatu Nike? Eh, Nike. Baca Nike tulisannya apa? Nike. Oh, jauh stadion kamu asal. Minuman Pocari Sweat, tawang ci uli jeng lah. Iya lah. Uling Talibang. Awak ci sing nepuk kan. Kakak beradik dua bersaudara adané Wayan Kari ajak I Madé Swete. Naik perusahaan bareng-bareng ada Pocari Sweat. Mirip. Apa? Wah. Dia sing ngawang. Ada lah gumi hebat-hebat. Ini gumi di Karangasem masih hebat-hebat. Oh, ci ngelah gumi penjahat. Apa? Culik. Oh, cang ngelah gumi penjahat. Apa? Gadungan. Iya, Gianyar kan Cina, ci ngelah gumi datang dari langit. Apa? Batubulan. Ci ngelah gumi datang dari Jawa Timur. Apa? Kediri. Nah, ci ngelah gumi sing pekat-pekat. Apa? Lebih. Ci ngelah gumi peminum paling paling minuman. Apa? Tuak ilang. Hah? Ci ngelah gumi sing main peteng. Apa? Siangan. Ci ngelah gumi sing main rapi. Apa? Brengmeng. Nah, ci ngelah gumi sing main asah. Apa? Tebongkar. Ci ngelah gumi dadi yang jalan. Apa? Marga. Nah, ci ngelah gumi satu kampung demen selingkuh. Apa? Mitra. Pitra. Ben, dok, Ben. Ci ngelah gumi dadi angon loloh. Apa? Sembung. Nah, ci ngelah gumi dadi angon perhiasan. Apa? Mas. Ci ngelah gumi bungut usak. Apa? Kerambitan. Nah, ci ngelah gumi dadi angon sangah. Apa? Ketewel. Ci ngelah gumi dadi angon sangah. Apa? Cepaka. Nah, ci ngelah gumi pemakan tumbuh-tumbuhan. Apa? Serangga. Seronggo, seronggo. Oh, itu seronggo.